Indaba zabafethu zimnandi ngoxoxa. Ndibambe ngazo zesibini ke kuwe ke mphulaphuli. Ezike izindaba zabafethu ezimnandi ngoxoxa. Izindaba ke ziqulunqele kuba ke zikuxoxele, ziphinde zikukhathe, zibe zimnandisa kwenye indawo. Ndingumandiswa kaButshaya, inkulu kaTenshi, sithando sikaDamtiriri. Ndiyaba ke no? Mabudela inja yakho Fondini, intwana enemuscles enhloko. Indaba zabafethu zimnandi ngoxoxa. Ndibambe ngazo zesibini ke umququzeleli wale nkqubo nabaqulushi bale nkqubo ezithothele entlaka ke namhlanje kwindaba zamajimbo izindaba zabafethu ezimnandi ngoxoxa. Ayakhalaza abahlali baselokishini Fairplus Zwide ukunyuka ukuthi njoli uyokuthiwa New Bright ngabaqhubi bebholo abangafuni uku-overtake kwaye bengafuni uku-overtake kwananjalo endleleni. Uphando sithe salenza ke ngabaqhubi bebholo singaba bezendaba sifumanisile ukuthi ipolo wayithenga nje wena mqhubi iphuma negani. Yiyo loo nto nje abaqhubi bebholo uyofika bethe qhutswa izusu bephuma ngoshoti besifuna usibetha kuqala kodwa baqhuba la fish bayiqhubayo. Silenzile kuphando kodwa yubuy ipolo iphuma ne-AK-47. Mbaxoleleni zi-superhero. Ndilithatha inqabo ndiliphose phaa kumntakwethu ndingabayeki Mabudela xoxisela abantu itsho bamamele. Injalo Danzo, maniqhubekeke Fondini nam ndibaxolisela. Uyixutile iwivu kaAmanda uSeida emva kokuba uAmanda eye wamtshitela embhaqa eserestaurant kanye nezintwana zepolo. Fikile ke inja yam khange ngibithetha yadzulela kuyo straight yaqhwitha kanye le wivu yayithenge nge-4,000. Ibingamabheru Fondini emoli inja yam isilwa isithi ufuna neeteki imkhululisa yonke into. Nqa ke landelayo salibamba sethi kunja yam ungadanzela. Ndibambe ngazo zozibini ke kuMabudela uAtyuswam. Ndithi kubo mntanam masibanike sesibagqibile. Bayakhalaza ke abahlali baseGomba ngenjazi kaRasta emveni koba injazi kaRasta zisulele injazi area ngebhula ekubeni kuRasta ke kutyola ngelithi akayityi inyama nomqolo. Uyabona ke uRasta ke ezitendini zomqolo ziphume ke i-results ngokuthi injazi zakhe zibe nobhula. uRasta sithetha nje ubanjiwe ke right-handed kweshopini yo my friend eyathenga ke lo nyama sithatha intambo siziphose ko my friend ikhona inja yam uSimphiwe Mkona ume noRasta ukhe wathi udliwano ndlebe naye ndithatha intambo ndithi pha ngaphandle. Ndibulele kuAtyuswam umandisi wakaMatshaya ndithi Atyusi zigcwele. Kuthiwa uRasta ulapha ngaphakathi ngoku sifuna ubuza kuye ke siqonde kokuba ngabana yinyani leyo ba uyayitya inyama nomqolo. Masambe Atyusi umlandele. Sangapha Atyusi. Nanku Atyusi. Rasta butwam ke sifike kanye ngexesha nanku Atyuswam ngapha uRasta but Rasta sifike ngexesha eli right kuthiwa awuyityi inyama nomqolo izinja zakho zide zanobhula. Ngoko sifuna uqonda pha kuwe ukhe wena usicacisele ngabanzi ba ingaba izinja ezinye zakwamanye amakhaya zisulelwa zizinja zakho ngobhula. Mngani ndibulele lithuba for uza apha kum andizithandi ezi false claims mngani. Umuntu uyifida inja yakhe ngendlela ayifida ngayo mngani. Xa utamntu inja yakhe inobhula pha ize apha kum izotya ubani oyaziyo uba ize nabani. Uyaxoka uRasta, uyaxoka. Bani oyaziyo? Kuthiwa uyaxoka Rasta. Bani oyaziyo kumkani ndizifida zona zi-false claims ezibathetha ngazo baba. Nimvile uRasta uthi zi-false claims. Ngoko ke sifuna uqonda kuwe kakuhle Rasta ingaba inyama uyayitya nanga namanqina ubonise Atyusi nanga namanqina Rasta le uyithethayo iyayikhaba le uyenzayo khakhe ucacise kwenzeka ntoni apha Rasta. Kumkani yam khame ndikubuze sekuwayibona ilayoni isitya ingca? Zange ndayibona ilayoni kumkani zange tu Atyuswam. Kumkani ke mna ngeyam ibhilifu ndiyilayoni mna kumkani. Ndithathile Mna kumkani andisayoyitya ingca kumkani. Ngeyam ibhilifu ndiyayitya inyama kumkani. Nivile ke ilayoni ke bahlali asizobe sitsala sizayithumela back kuAtyusi wethu emagumbini ezindaba zabafethu nazo ke Rasta ndithathile.
Ndibambe ngazo zozibini ke kwintatheli ngaphandle. Lowo beke bingu-Achus wami inja yamu uSimphiwe wakamkona. Uziциkozele ke sitsho kuRasta. Niyabazi ke ngokucikoza. Sibuyele ke kwindaba ke sekhaya. Kwindawo yasemningizimu Afrika kuyakhalwa ngama-2K kule mihla siphila kuyo. Abasashayina abantwana ingathi iklasi esibani umntana umjongile. Kuthi abafuna ukhula bafostela ne-baby hair ngokumuntu ena-16. Kuthiwa xa kuthelekiswa ke kwiinkampani ezenza imali kwezeli eMzantsi Afrika, eyona kampani yenza imali inkampani yeVaselina. Abayiqaba abantwana bayayigibheka. Ndilithatha inqaku ke ndiphinde ndilibuyisele kumntakwethu. Xa kusele babantu kuba kule ndawo. Ndibulele nakuwe mani nja yamu sisaqhubekeka nokubatyisa elitswele. Akasedumbe uSivenati emva kokuba ethe wangila itafile yamangintsa izolo kaTshepiso ngexesha iSouls bezineshow. Sithetha nje inja yamu nantsiya emahosi iphantsi kwebhandishi ithi yona ibizigqithela yonwabele. Kodwa ke amagintsi lebaya ayidumbisile. Ndilithathe ke nqaku qhubekeke nalo ngoxoka ndilise umandisi wakamatshaya. Ndibambe ngazo zozibini kumabudeli uAchus wami. Ndibulele nentatheli yethu Simphiwe wakamkona noRasta sivakasheleyo ezindabeni. Xa sigqopha inqaku lethu lokugqibela kwindaba zethu, ayingamaqhakuva ngamaqhuma esiginqi kuThabo emveni koba engakhange afuna uthenga kum isepa ye-Forever, i-aloe avocado face and body soap ezawuthi ibuyisele ikhomkhom, isuse ukufamnyama kwamaqhakuva, isuse nokushayina kolusu. Ndithe kuThabo makathenge le sepa kaForever, alandele kuFacebook aphile communications okanye akhangele iSouls simthengisele isepa okanye aze kum kuzophela la maqhakuva. Uyizamile uThabo, ndikuxela ngeenyanga ezintathu uyavumeka uThabo, kwaphela nalo maqhakuva ngamaqhuma esiginqi. Ezo ke ibizindaba zamajimbosi ezimnandi ngetswele ngokunikwa ziSouls. Uba kethe wazithatha wazisentliziyweni oko ke kokwakho thina sitshilo siyaxoka. Ndibambe ngazo zozibini ke kumambutela Fondini. Ndithi mntanam sesizabaxoksela izindaba zabafethu ke ezimnandi ngoxoka. Sikuni kule ndawo ingomandisi wakamatshaya. Inkulu kaTension isithando sikaDamtiriri utakaphile ngwasimadoda. Indaba zabafethu zimnandi ngoxoka.